this hard. Yeah, wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow. Yeah, should I hide away forever? Should I close my ตอนนี้กินข้าวค่ะแม่เอ็มรอกินอะไรคะเรากินไก่ทอด I remember that it's over. Yeah, you never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to ไงพี่คิมสบายดีไหมพี่คิมนั่งหลังนานเลยนะเนี่ยเนาะ Can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop. Can't stop. Yeah, yeah. I always knew that this would happen. Yeah, you would find a new distraction. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Can we let go of tomorrow? Yeah, you never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. About you a lot. It's almost like I can't stop. I can't stop. I can't stop. Can't stop. กินอะไรอ่ะตอนนี้ของท่านปลากระพงทอดน้ำปลานะคะหอยเชลล์อบเนยปูนิ่มผัดผงกะหรี่แล้วก็ต้มยำกุ้งน้ำข้นหม้อไฟไข่เจียวปูแล้วก็เป็นกันเชียงปูบวกกั้งนึ่งแล้วก็กระเป๋าหนึ่งนะคะน้ำหนึ่งม่อนนะข้าวลูกrecall when we were young, running from all things at once.
without thinking twice. And I knew it would catch up and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time. Time is gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. On this road that I am on, I gotta stay here for some time. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this ไป life เล่นน้ำกับพ่อไหม much more. ทำไมไม่ไปคะ ไปเล่นแบบประมาณเนี้ยไปไหม If you found a way out, come seek me out. ตอนนี้แม่เอ็มกำลังทำอะไรอยู่คะ ล้างน้ำอยู่ หรอ น้ำใครเขาล่ะ น้ำไม่เอง ใช่เหรอคะ Thought I was losing who I call myself today in this world of illusions. Didn't dare to sing my name. That was when you came along, and I don't know where I สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ครัวยายแจ๋วซีฟู้ดนะคะร้านอาหารที่ชื่อเดียวกับแม่ของอีฉันนะคะ บรรยากาศก็น่านั่งค่ะอยู่ริมทางนะคะ อาหารมีหลากหลายมากเลยค่ะ ราคาก็น่ารักค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดเจ้าหลาวนะคะ ตอนนี้เราอยู่เจ้าเขา What's your name? ตอนนี้ My name is หนูอิส วีอะไร นิดลา แก้ว เด็ก 'Cause I don't know where I would be or where I'll go if you weren't standing next to me. Your arms have carried me for miles. Here's where I belong. และนี่คือสะพานปลาสุดขอบฟ้านะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราพักแถวนี้นะคะ ก็สามารถมาซื้ออาหารสดๆได้ที่สะพานปลาแล้วก็เอาไปปิ้งย่างได้เลยนะคะ We used to talk for hours
don't do that anymore. We used to share our thoughts and dreams, but that was such a long time ago. Maybe we've grown apart. Maybe we weren't meant to be right from the start. But I remember those days with joy in my heart. It's all that behind us now. จะกลับยังคะเนี่ยกลับยังได้นอนจะกลับแล้วจะกลับแล้วค่ะ ไปอีก ไปไหนอ่ะ Now all that I ไม่ได้ have ไปอ่านตาเนาะ are memories of you and me. Maybe that is for the best, 'cause you're not the same as you used to be. And maybe we've grown apart. Maybe we weren't meant to be right from the start. But I remember those days with joy in my heart. It's all that behind us now. ใครคะเนี่ยยิ้มหวาน แล้วก็ตอนเช้าๆนะคะเราก็สามารถเดินมาบนสะพานปลานะคะชมบรรยากาศของชาวประมงนะคะเอา